Konektil halo lansamentu livru Manual do Aluno ba ensinu báziku to'o ensinu sekundáriu, kona-ba edukasaun morál no relijiaun katólika. Kinta semana ne'e, Komisaun Nasionál Edukasaun Timor-Leste ka Konektil halo lansamentu livru Manual do Aluno Edukasaun Morál no Relijiaun Katólika husi ensinu báziku to'o ensinu sekundáriu, ne'ebé realiza iha salaun ISFIT, Fatumeta, Dili. Prezidente Konektil Padre António Kenser iha diskursu hateten, Igreja hola papél importante hodi kontribui ba Estadu liuhusi rekursu livru didátikus ba manuál alunu iha ensinu báziku oitavu anu to'o ensinu sekundáriu 11º eskolaridade iha Timor-Leste. Dezde ki'ik, timoroan sira aprende valór sira liuhusi doutrina, liuhusi istória, liuhusi rituál, no interasaun sosiál iha eskola, no mós iha ambiente relijiozu sira. No esperiénsia hirak-ne'e hakbiit labarik sira-nia komprensaun no bele tau iha prática da vida. Atu hatán ba nesesidade, importánsia no importante ida-ne'e, Igreja hola papél formál iha polítika edukasaun katólika, iha nivel dioseze no nivel konferénsia episkopál ninian. Konektil, hanesan órgaun ezekutivu ida husi Konferénsia Episkopál Timorense, hola responsabilidade dezde 2005, ho naran Komisaun Katekétika Interdiosezana, hafoin muda ba SNERSE, no iha 2013 nakfilak ba Konektil. Servisu maka'as, estabelese kurríkulu formál ida hodi hanorin no forma timoroan sira, hahú kedas ho programa kurrikulár, gia profesór no manuál do aluno. Inklui materiál didátiku komplementár sira seluk. Ohin, hanesan momentu osan-mean, ita hasoru malu hodi afirma dala ida tan Uma Kreda Katólika nia papél no kontribuisaun ba Estadu Timor. Ohin, ita lansa manuál alunu oitavu anu no 11º anu. Ida-ne'e signifika rekursu didátiku ba terseiru siklu ensinu báziku no ensinu sekundáriu nian kompleta ona. Ministra Edukasaun agradese ba Konektil no padre sira hotu ne'ebé fó apoiu ba iha prosesu elaborasaun ba livru manuál ba alunu husi ensinu báziku to'o sekundáriu, inklui tékniku vokasionál. Husi ha'u-nia fuan laran hakarak hato'o agradesimentu boot ida ba amu sira hotu, ba apoiu tomak ba Ministériu Edukasaun ne'ebé mak iha prosesu ida ke ohin ha'u konkorda ho amu dehan katak edukasaun ne'e la'ós mak abut ida moruk, maibé ha'u abut moruk ne'e ha'u sente forte liután wainhira la'o hamutuk ho amu sira. Ha'u hakarak foti liafuan ida katak ita hamutuk prepara joven sira ba hasoru sira-nia futuru. Tanba sira-nia futuru ita la hatene tuir, maibé ita-nia responsabilidade hamutuk, liuliu hanesan ema fiar-na'in, ita hamutuk atu prepara ita-nia labarik sira atu bele hasoru sira-nia futuru mai, i sira sei forte, la'ós de'it iha dixiplina ne'ebé sira aprende, maibé iha étika, morál, buat seluk tan. Prezidente Konferénsia Episkopál Timorense subliña, liuhusi livru ida-ne'e atu dezenvolve prosesu fíziku, intelektuál no morál iha sosiedade. Hakarak ka lakohi ita tenke esforsa an atu halo netik buat ruma ba ita-nia maluk sira-ne'e. Nune'e bele haboot, habelar ema ne'ebé buka atu hatene buat ruma. Maske liu husi termu susar, barbarak ne'ebé hamutik ita, ne'ebé tuir Aristóteles ne'ebé dehan katak pendidikan memiliki akar nian pahit, tetapi buah nian manis. Partisipa iha lansamentu livru manuál ne'e, Dom Virgílio Cardeal do Carmo da Silva, SDB, Bispu Dioseze Baucau, Dom Norberto Ricardo da Silva, Diretór Edukasaun husi munisípiu sira, padre, madre, funsionáriu Konektil no konvidadu seluk.